Marso, taon 2023. Okay, good morning kay Punong Barangay, Honorable Lito Tataro, kana Barangay Santa Cruz, Nabua Camarines Sur. Saro po sa tuyang sponsor sa Lenten Special Coverage or live sa RPNDCKI. Nagkikisumaro sa pag-komemorar kana Semana Santa sa mga agi-agi kan sa tuyang kagurang na mga kasakitan. Kaya kita man may mga papasyon ngunyan, may mga panata. Madadangog sa RPNDCKI ang 7 last word kasi sa tuyang kagurang ng Jesucristo. May mga misa po kita digding maantabayan. May mga drama kan pag-comemorarta kan Semana Santa or Holy Week. Uy, ma-reunion na naman, ma-orulian sa mga nasa abroad, balikbayan, mga bakasyon. At the same time, parang reunion kan mga pamilya, mga bat. Uy, mabintang niyan ang mga beach resort, mga swimming pool. Good morning man kay Punong Barangay, Ninita Fortuna. Saro man po sa pinapasalamatan ta, sponsor po sa Lenten Special live sa RPNDCKI. Diyan po yun sa si Nabua Camarines Sur. Ang Municipal Planning Development Office sa Nabua, good morning. Kami man sinda nakaantabay. Lalo na sa indang chief, Diyan sa Office of the Market Supervisor sa Iriga City, good morning. Kay Sir Ariel Blanco. Sir Bobier Serio, good morning man. Salamat po sa Indo. Diri man kay Manoy Fabio Balang Jr. ang Presidente kan Federation Market Vendors Association sa Iriga City. Good morning. Sa Bui Municipal Police Station, good morning kay Idol Chief of Police, si Major Andrew Agal Comindas. Good morning. Personnel and staff. Good morning man kay Councilor Manolo Luzon. Kaya Nabua Camarines Sur, sa ruman po siya sa sponsor ta.
naman si Mayor Fer Simbulan, Nabo Camariniso. Good morning. Saro man po sa to pong sponsor. Si Engineer Elisa Insinada, good morning po. Pero may man naka-tune in, good morning. Sa may mga kumpleanyo po, good morning, welcome. Happy birthday, may you have many more birthdays to come. Sa mag-aragom na masilibrar kan sa indang wedding anniversary. Good morning and happy wedding anniversary po sa indo. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta po. Bako naman bawal ngo niyan ang potsiko. Ano? Oy, kung nagantabay si Karundang Philip Barasina, ano na, sa mga chicken mo dyan. Or native chicken, ko na lamang kitang pwedeng ano ba doon sagot sagot naman daan ni Sir Manding Anyog. Ako sagot ko naman ng ano, pagluto, ano. Ako naman ang maluto, sinap na. Oy, paborito pala ni Ma'am Kayla, aligasyon ang adobo sa gata na native chicken or adobo sa tauyo. Yan. Miski nga tinula, pero tiyo ng maray. May tapayas ka, may down sili, aba, nagong. Yummy. Nagkakakangkamang kain dyan. Ayo. Pero itong specialty nindo ni Mrs. mong luto, ano to, lumpia. Lumpia Shanghai, ano, masiramon daw yan pag naluto ka mo kayo ni misis mo. Mga tugang, may mga barabareta na ito dang nagbibinta, nagbabakal ng mga fake na resibo. Kakasuhan, ano. May nagkapira pong mga establishmento, komersyal, mga negosyante, na nag-i-issue ng mga faking resibo, yan palang bawal. Dapat may authority to print ka mo kayo nali sa BIR bago ka mo magpa-imprint ng resibo, or bawal man magparabakal sa Quiapo. Oy, guwamang kayo nagagigiribo kaya itong mga nababakalangan sa mga tindahan na mga resibo, pero po parang mga acknowledgement lang or bako talagang official receipt na igwang authority number to print, ano, or authority to print hali sa Bureau of Internal Revenue. Kaya bawal pala niyan pwede pong kasuhan ng mga negosyante na nag-i-issue ng bakong original na resibo. Haloy naman po baga, di ba, talagang nasasanayan na kaniba. Pero di ba po, na nakakaintindi sa lay, dahil po kayo nagigibo. May mga nagkapiraman na tatao kayo na mag-imprinta, pero aram ninda itong totoo as in faking resibo. Kaya itong mga nagigibo ni mga faking resibo, aba, baka dahil na po magaloy, magkasiriod bang kamo o magkakaraswa. Taan mga establishmento, mga owner nin mga negosyo, pwedeng kamo po ang magkakarasuan ka na BIR o kang gobyerno. Kasi napakahayaga na pandaraya po yan sa remittances nindo sa government kan sa indong buwis. Dapat may share talaga ang government sa nagiging income kan mga negosyante. Pero daw, may may report hali sa tuyang production director. Bicol Connection Report. Yaon sa linya mo niyan si production director Sir Manding Sarion. Good morning, Kevin. Okay, manager, kaabot ko pa lang digdi sa lokasyon. Malat tayo nabutak ko intirong inarekumpunan ka na mga taga digdi sa barangay. Oh. An sa ron kotse. Oh. Na ini palan
nag-arab-adab, Isus marosip. ninulitan na siling ko digdiyo, faulty electrical wiring or overheating. And sa rong coaching Kia, may color apple green, pag sa diri kan sa rong Maribictaduran na taga San Nicolas, Gabas, Iriga City, may plaka CBA 430. Ang inabutan ko, pinagsusumpit kan mga elementos kan Iriga City Bureau of Fire Protection. Basta sa tuyo na ako ang informasyon, ang nasambitan ng kotse, pagalit dyan sa Gabas, pababa na digdi, malangan nita siguro mga 400 meters, hali digdi sa kuyang residensya. An pinag-abutan ko na kinitirong kinakurukumpunan kan mga tao talagang oosyoso malang pinagsusumpit kan mga miyembros kan DFP Iriga. Ngunya na fire out naman alagad ini yung may sadiri pero dahil makapaniwala nakatulala pa. Ano brand new pati? Ano yung brand new? Ha? Brand new pa? Pero batukan kundi ko yan iguang itong model nyo yan batukan na brand new. Kaya lang siguro faulty electrical wiring, baho na yan sa kuyang paghiling-hiling, sa pinicturan ko nga ni sa makina. At talagang tungtong sa mga linya kan kuryente, as in, interong nag-aribong dun sa Asusubago, as in pagbukas ni Pakanhod, sa susumpiton sa makina, ay abaan na tamay puminutok pa. Mayo man ang lugada na driver o pasahero sa kutsing iyan. Mayo siya man sa may sadiri sa naman ang nakalunad dito, papasintro ko pa. Kundi malata pag abot dyan sa may lugar na ini ay talagang nakamati na siya nin aso. Naggalaog na duman sa iyang kuyan, sa laog kang kotse. Kaya nagpundo siya. Ngayon yan, pag babaan niya, talagang maaso ng maray. So, laog kang hood. Kaya itong namugtakan kan makina, kaya ito sa mga maray ngayong may mga tao man di sa kapalibutan, nag-upload tulo sa Bureau of Fire Protection. Anong klaseng brand ng kotse yan? Ha? Anong brand ang kotse? Kia ini. Kia with the plate number Z Azulu, C Bravo E Eagle, CBA 430. Ang Kia Pride bagang kotse, isa dit sa naman siya, no? Oo, sa ditsa naman. Color apple green. Apple May green. kadirik babae. Oo. Okay. So, yan ba kan spot report? Halibig sa lokasyon, manding nakarisaryon reporting. Salamat na maray, kay Sir Manding Sarion. Bicol Connection Report. Igwapong insidente na nagkarab-karab ang sarong kotse Apple Green Kia dahil nyo. Pagkasa diri ng naggangara na Maribictaduran. Uy, ingat po kita, no? Maringanin dahil man po naluganin si ma'am. Or nadamay sa pagkasulokan na kotse. Maray, salamat man po sa mga taga Bureau of Fire sa at least fire out ng nagkakalayong kotse. Yan lang po yan nangyari sa mayaraning tungod na gayo sa residensya ni Sir Manding Sarion, mga 400 meters away. Nababa da po, pasintro gayo. Kaya dapat bago po kita mag-start na magpadalagan kan sa tuyang mga bihikulo, sigurado na maray na areglado ang koneksyon kan mga battery, mayong nagtatagas ng mga gasolina sa linya po kaya na kan fuel tank. Tapos sigurado na maray na mayong magdukot na bakal sa mga positive or negative parts of battery kan mga lunadan. Likay-likay po kita. Ngunyan pating panahon ng bulan na Marso, yun ang panahon kan na fire prevention month. Mabalikan ta mga tugang sa itong pigulay-ulayan na duman sa mga nagpipiki ni na resibo sa mga negosyanteng nag-i-issue ng bakong original na resibo. Baka makasuhan po kamo, ha.
Yung pipiki maning resibo ta gibo man kan ibang mga mandarayang negosyante. Pero bako pong gabos sa establishmento or negosyante madaya. Kadaklan manggirare po dyan, mga tultol na nagbabayad ng buwis, nagagamit ng original na resibo. Para po makapag-hira sindakan sa indang income o buwis sa gobyerno. Mga peking ini, ang nawawara po sa kabankan sa itong gobyerno, kada taon nasa 25.5 billion pesos. Ay grabe, kaya nga ni si Presidente Bongbong Marcos, sigong pinapa-imbestigaran na sarong korporasyon. Kaya man lamang po nakikinabang po ang government sa income kan korporasyon. Ngayon na maitatabang na maitaong serbisyo sa mga tao, ayuda sa bulong, gamit kayan sa mga patinampo, tulay, sa pag-aasinso kan sa tuya pong nasyon. Ang nangyayari, dahil man po kaya nasasaro-saro kan biyayaran mga negosyante na inspeksyonon ang sa indang ginagamit na resibo. Kaso na nga ni tulos kaya sa negosyante, anday ka mag-issue ng resibo kung ba't member ka, obligado kang mag-issue ng resibo. Pero itong original, aloy nang nangyayari po yun ngunyan lang tinataning atensyon kan biyayar. Sa pamamayo po ni, si siyang commissioner tanadaw mo niyan. Junior. Negosyante, sinangatanan nindanin na magkakanig kong kaso. Department of Justice, yung ghost corporations na nagbibinta ng mga faking resibo. Build Force Trading Incorporated, Crazy Kitchen Food Trade Corporation Incorporated, as in Reading Tone Corporation. Sigon sa commissioner kan biyaya, ang apat na korporasyon na mayong totoong negosyo, ghost corporation. Asin talagang ang trabaho, magbinta ng mga faking resibo sa mga madayang establishmento. Pero po ulitin ko dakol na mga tultol na mga establishmento nagagamit ng resibo. Igwa lang nagkapera po na nagagamit ng faking resibo. Faking resibo, kaya nakakadaya sinda sa government. Bayad po ng buwis. Violation kayan sa Section 254, 255, and 267 ka National Internal Revenue Code of 1997, di ba? Yan pating may kaso ka mo sa BIR mga tugang, makulog sa payo. Pwede ka mong pasaraduan, lalo na kung mga ghost corporation ka mo. Siguro nakakaguda-guda man yung mga parapiking ining resibo.
kumpanyang nagagamit ng peking resibo na isa sa iraron po sinda sa inaapod na audit. Asin kung mapatunayan, maatubang sa magabat na kaso. Listahan ng kumpanya na nag-issue ng peking receipt sa indang mga customer. Po makakalusot sa lay ang mga kumpanyang nagdadaya sa buwis. Target po kan BIR na makolekta ngunya na taon 2.6 trillion pesos. Grabe po baga. Kaya nasa tamang dalan po ang BIR sa pagsasangating kaso sa mga nagbebenta kasi nag-i-issue ng peking receipt. Karapat-dapat man po na talagang dapat bantayan kan BIR ang sa indang mga tauhan na mag-focus sa mga peking resibo karibay ninda kulang pirak. Kaya dapat ang mga buaya sa gobyerno sa ropaning torumban sa indang pwesto. Maray na po yan ang magnegosyo kita legal. Magparadaya sa gobyerno, kundi dahil yan ay iwasan po eh. Kung may mga mauurag pang mga company, darakulang kumpanya sa Pilipinas, kung manggabos nagigibo kaya. Halimbawa lang nakakuha ka mong maurag na accountant, magpugol kan sa indong libro, aba, pwedeng gumibo ng mga libro na pang tunay sa kapang BIR. Siguro kaya nangyayari minsan. Mga makatipid po, makamino sa bayad sa buwis. Pero mali. Sa Biblia nga ni, an para kisisar, an para sa Diyos baga sa Diyos man. Kung sabi yung kayan, an para sa gobyerno, itaw kan mga tao. An para sa Diyos, itaw taman para sa Diyos. Kantidad na mga 5 million pesos ang nawawara man sa mga parasisira kada aldaw huli sa oil spill, sabi ka na biyaya. Kaya yung mga barkong luma na dapat ayusin niya. Tarog itong naglubog pong barko sa parte kan na Oriental Mindoro, 5 million pesos na kayo nawawara sa mga parasisira. Dahil po sa paglubog kang barko, luma naman dakin, barkong ino. Nagkaigwa po ng oil spill. At sisipa man ang ganda para sira kanin tampisaw sa kadagatan kung puro na oil ang dagat. May iskian mga sira, mapupuison. May iskian makakangkan sirang iyan. Delikado. Kaya mayo sindang hanap buhay mo niyan. Kaya po nindaning tabang. Pero bako lang government ang sige ang tabang, dapat itong may sadiri, mag-ingawa man na magtabang. Tama po o mali? Kawawa naman po yung mga taong naapektaran. Ganito to yung mga sponsor sa pagi ni An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS
Time check! Hatod sa indo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr. Nabwa, Camarines Sur. Time check! Hatod sa indo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit kay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit kay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starwax, Starwax Wax. Starwax, Starwax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1-3-16 Kulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban.
Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Daing magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN TZKI Iriga nakikisumaraw sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mga pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Multi-brand distributor, care of Simeon L. Bonacqua, Guevara Street, San Roque, Iriga City. Sir Noel Ongek Cuba Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Expo ng Barangay Reynaldo Timunay and Family, San Nicolas, Iriga City. 3E and EM Electrical Supply, care of Engineer Rico Lozano and Family, San Juan, Iriga City. Miss Ninita Lucena and Kids from United Kingdom. Natalie Layosa, London, United Kingdom. Bernard Piuquinto, San Juan, Santa Cruz Sur, Iriga City. Merly Gulita Yanto, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Stephen O. Blanco Jr. and Jolie J. Blanco and family, San Nicolas, Iriga City. Retired Air Force Major O.D. Jose Ibias de Villa, Sonto, San Jose, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Marivic Clavillas and family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Ex-Vice Mayor Norman Badjola and family, Baao, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Antonio and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Alex and Susan Ramos Sr. and family, Santiago, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Jester Bona and family, San Agustin, Iriga City. John Ron Enterprises and Brody P. Losenya, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Frank and Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz Sur, Iriga City. Edmundo Jr. and Hermenegilda Minerva Ampungan and family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mary Giselle B. Mesa, Regional Information Officer, DSWD-5, Rawis, Legazpi City. Punong Barangay Ariel B. Lucena, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Eli Sinacario and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Joe Cabañez and family, La Anunciacion, Iriga City. Mrs. Mary Faith Atuel de Villa, Barangay Labangal, General Santos City. Sa ido po Ugabos, Diyos Mabalos, asima pasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Ang Radyo Ronda RPN DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors nagpapasalamat sa pagkomemorang kan pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwag kan sa tuyang paratubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabaltera, Zone 4, Perpetual Health, Iriga City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny O.K. Highway 1, Iriga City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Iriga City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabwa, Camarines Sur. Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Sergio, Zone 6, Santo Domingo, Iriga City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabwa, Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Association, Iriga City. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato, Camarines Sur. Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabwa, Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim. Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bulwang Baao, Camarines Sur. Sa Saindo Pogabos, Diyos Mabalos.
3:16 Hulitan namoot nagayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Dan and Amy R. Losenya and Family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baao, Camarines Sur. Care of Punong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City. High School Batch 98, care of Marneli F. Reyes, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and Family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Honorable Ninita O. Fortuna and Family, Punong Barangay, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Punong Barangay Joe Bagayawa and Family, Francia, Iriga City. Police Captain Miguelito Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Mr. Giovanni Monje and Family, La Anunciacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baao Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omorog, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baao, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabal Quinto, Punong Barangay, San Ramon, Baao, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baao, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Ilopo Ugabos, Jus Mabalos, asima pasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. Juan 3:16 Hulitan namoot nagayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Umalya Orbon and Family. Mrs. Petronila Nabaona Adoviso and Family sa Nicolas, Iriga City. Mrs. Myrna Hove and Family sa Nicolas, Iriga City. Ma'am Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City. Nilita Marmol Gregorio and Family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City. Honorable Enton Paro Balibar and Family, Bula, Camarines Sur. Dudoy Escarilla and Family, San Francisco, Iriga City. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur. Mr. Carlito Oliva and Family, San Juan, Iriga City. Ex-Punong Barangay, Brando Pletado and Family, San Miguel, Iriga City. Santa Cruz Sur Barangay Council, care of Punong Barangay Abelina Cirillo, Iriga City. Richie Divilla, Zone 4, San Francisco, Iriga City. Luz F. Nolasco and GBN Gasoline Station, Balatan, Camarines Sur. Fizz Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and Family, San Francisco, Iriga City. Oralios Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and Family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Maestro Cocinero Catering Services, number 158, Zone 2, La Purisima, Iriga City. Care of Chef Jim Christian Layosa with cellphone number 0949-441-9241. Nakings Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo in front of San Isidro Elementary School, Iriga City.
Lux Trading, owned and managed by Angel Melchor Nacario Jr., Highway 1, San Isidro, Iriga City. Honorable Melnan Robles Morallo, City Councilor, Iriga City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, Punong Barangay, Santo Domingo, Iriga City. Mr. Bongbong Alos, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry JBB Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and Family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Cyrene and Frederick de los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa indo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang birang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budistro, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako ukok, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Then, lagi na utri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Kikita na ko. Then, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. Try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bagong gumaga-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangoning sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Corn, bagong gumaga-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangoning sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga tukang, alas 10:34 na ng pagkaaga. Okay, good morning sa mga Facebook Live viewers mi, sa mga nakamonitor sa mga transistor radio. Sa mga Facebook Live viewers mi po, palayogan mi maning good morning. Sa moyang mga suki, si Hermanang Marisa Mendoza of Limassol, Cyprus, nagawatching yung permi, nagsusuporta permi, good morning. Si Ma'am Bitsy Odabar, good morning po Sir Joey, pabati naman po sa kapatid ko nagsiselebrate ngunyan. Birthday ni Richard Odabar. Maraming salamat po. Oy Richard Odabar, happy birthday. May you have many more birthdays to come. From your sister and from RPN family. Sa oras na ini, yaon man sa linya ngunyan si News Director Philip Barasina alias DJ Pogi. Bicol Connection Report. Marenaaga Indi. Good morning kami. Tabi karon dang Joey, good morning sa mga parantabay niya to. Pero ito akong wrong timing dahil ko naarog sinura honor. Tano man? Ang dumang ko sa BFP, muda ako na si Sir Ronel Binaplor. Tapos? Pagdumang ko na naman kay punong barangay Ami Oleya, mapasiring sa nada. Yung talagang wrong timing talaga. Bakong arog ni Nora Honor, napaka-timing. Oo, dapat palang maulakitan ako ni Nora Honor. Oo. Tanganing terming makatiming. Yan. Sa PNP man, yung mismo yaon sa PPO-COP. Ano na buhay? Tapos na bigdo dumanan. Dumanan mo daw si Atty. Wapi. Anong pwede tang ma-interview?
bad timing duman sa City Hall. Anong pwede tang maiunga ki Attorney Wapi? Attorney Ay Wapo? kung iapot man sa nakadakol, kaya lang harayo man ako. Ayo. Sesyon ba naman yan ka na sanggo ng panlungsod kan iriga, kundi minsan dahil naman akong gayo doon nagpaparahalak ka, halawig man ang sesyon. Ay, pero maray kung ma-interview ako na si Vice Mayor. Kundi si Vice Mayor man nga, simanda na timing na makaulay tulos. Iyo mananggad. Tutagyan mo sa City Hall, kadakol man kaulay. Iyo ano? Ay kaman basta makalawg-lawg. Duman man sa banuan ka na buhi. Kasud na, so sesyon, halawigo, nagduman pati si Mrs. Ramizares, ang presidente ka na Tanchuling Hospital. Oo. Itong manonood bala sa 1,800 pesos na medical assistance para sa mga empleyado kan lokal na gobyerno ka na banuanin na buhi. Oo. Magkakaigwa pala ni medical and dental mission sa aga. Duman sa rural health unit ka na banuanin na buhi an makondukta yung mismo na Tanchuling Hospital. Good morning kay Dr. Good morning kay Dr. Ray Tanchuling and mabuot na may sadiri kan New Tanchuling Villanueva Hospital saka duman sa akin niya no na kay Dr. Francis Tanchuling. Tapig pa para hapot tabi karon lang gyud kan mga membros ka na sanggo ng bayan ka na panawanin buhi si Mrs. Ramizares, si plana na presidente kan Tanchuling Hospital pero taga buhi man sa ni. Itong manonood sa gusot na barong na susuluton kan mga konsyal kan banuanin buhi. Sabi nga ni itong iba, ano ngayon, magamit man daw ngayon. Mga sa okasyon, halimbawa. Depende ngayon. Isa na bagay ito medyo naglalawig na rulay, dapat siya na sa gusot na barong Tagalog. Ngayong susuluton, kan mga mineros ka na sanggo ng bayan ka na banuanin buhi. Ang natapusan naman itong manonood sa 1,800 pesos na medical assistance na kukunan pundo sa LGU. Sa may sinunad pala na ordinansa, pasado na tapos sinag-implementar na ini si Consul Villa Santo nato na 1,800 pesos para sa nagkapirang empleyado ka na lokal na gobyerno ka na banuanin buhi bilang medical assistance. Ayos Yan siya, gusto kung habungayakan medical assistance na yan, halimbawa nga ako sa rong kagawad, pwede man yan i-refund Mrs. Ramizares. Dumana nagkasisibot sa kasisimbag si Mrs. Ramizares. Ini nga kumbaga, nasa sa indo ngayon. Kung gusto nindong iripan, pero nga, medyo masakit-sakit na yan pag-abot sa proseso sa gobyerno. Kaya napag-uunan naman na saga, magkataigwanin na medical assistance o medical and dental mission ang Tanchuling Hospital dyan sa Rural Health Unit kan manuanin na nabwa. Libre ang x-ray, basta itong mga sa medical na ibang pwedeng i-avail kan mga taga-Banuan ka na buhi bako sa nang gayit sa mga empleyado kundi magin na iba pang mga nangangaipo ni medical and dental assistance dyan sa sinambit ng Banuan. Pigpapalat pa nga niya ako ni Mayor Jeffred Balagot kundi udtohon na niya ako. Puro pahalat. Oo, sa nabagapalat. Puro kwento man niya. Walang kwenta. Agaro-aro ka na. Kaya ako madumana ako. Puro na sa nabagadig di aralatan. Ay arog na kaya mga opisina. Kung mang Mayor, sige man ang halat ko. Ay niya ako. Tapos kita kay
ana buton digdi, langkag gutom. Maray pa kayo ni magpuli na sarong magsap na. Magsuto na taon na. Rabutan mo na tong sarong native mo dyan na manok o kung dahil mo itong sa chicken mo. Oo. Ado-ado na sa kata, daran mo digdi si kabanga. Nagalat si Ma'am Kayla at paborito niya ang pala niyan. O kaya gulayon sa talusog. Ay, lapin mo lang malunggay. Asalon mo sa talusog. Dahil itong kunyan, sinang layon. Kaya pwede mo malunggay. Itong talusog, sinang layon, bugta kanin langka, payrarom. Yan. Di nagtayo na. Ano, Tapos madara? itong ibaan palaman. Nagsisinya si Ma'am Kyle kung madara ka daligding panira. Sa estasyon. Masakit yan. Ano ba ihahabol? Dahil mayabol na ta. Auto na kaya. Oh, kunyan baga matrabahoan pagluto nin sinanglay na talusog o kaya gulay na talusog. Ang talusog pa na ang pigugulay. Ang kalunggay sa kapuso yung ginugulay. Ngunyan ang talusog pansahog. Pagka mataptiranan naman kita ni Miss Ana, ikaw yawon sa salvasyon baaw na nagkukumplean nyo patingon yan. Pag iniimbitaran na si DJ Mandi, kadakol alibay. Happy birthday kay Ana Proel dyan sa salvasyon sa Banuan, Kanabaaw. So, inasabi karon da nga dyan sa kong maheras na informasyon. Ang my location, ino si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Salamat ng bray kay karondang Indy alias DJ Pugi. Bicol Connection Report. Nagdarayan sa oras na 43 minutos, makalis na po ang oras na alas 10 nin pagkaaga. Ano? Ito madali unsa na ang oras tangon yan, mga tugang. Sa iba pa pong mga impormasyon, nagtiripon-tipo naman po ang sa itong mga opisyalis kan Department of Health sa Bicol. Mapadapit sa Pigurulayan ining sa measles sa rubella, oral polio vaccine. Supplemental immunization activity na isa sa gibudigdi po sa Satuyang Riyon. Nag-urulay, tangarig objetibo kan sabi ng aktibidad, matabangan ang mga local government unit sa Bicol, siniba pang mga health partners, tangarig maging maayos po ang pagpapautob kan mga serbisyo sa pagpapabakuna para sa mangyayaring mass vaccination campaign kontra sa sinambit ng hilang. Sigun po sa ahensya, importante ang SIA conference. Ulitan nagsisirbi subot ining reorientation sa mga LGUs dahil sindaan panginot ting tagapagpautob kan MROPB SIA. Dapat ay dagdag na kumbaga sa dagdag na suporta ang DOH sa mga local government units para sa pagpapabakuna kan mga maabil kaini yung mapadapit sa measles rubella oral polio vaccine or vaccine na supplemental immunization activity ining SIA yan. Tangarig mapugulan po tayo ni po minsan pag tinamaan ka kayo, pigkakalintura ka, may mga naglulugad-lugad pa sa hawak. Tapos bawal ka gayud yan, mahanginan pa. Kaya dapat igwa po kaning mga vaccination ang mga aki. Lalo na itong madaling tamaan kayo niya. Na dahil po magkaiguanin mga komplikasyon, mabawasan ang morbidity rate or mortality rate or outbreak. Considering na misal sa tuya pong Bicol, bakunta tulos. Kaya nag-aagap man po digdi, inaagapan man tulos kan Department of Health
sa tabang kan sa tuya po mga local government units. The 6 minutes after 10 o'clock in the morning. HMC nagpagirumdum sa mga kababaihang Bicolano na dahil po danin do pagbaliwalaon man ang pagtungtong kaya napod na menopausal stage yung mga nagmimenopause na mga kababaihan. Uy, may mga side effect ba yan? Or may mga ano ba dyan, irritable na ano? Jeremy, nasa na ngayong anggot si Missy? Ayun, ayan ang epekto ka nagmimenopause na ang babae. Yung po dyan ang BRHMC or Bicol Regional Hospital and Medical Center sa pagi po ni Reproductive Endocrinology Infertility Specialist na si Dr. Vanessa Pinolio na dahil nung kabaliwalaon kan mga kababaihang Bicolano ang pagtungtong sa inaapod na menopausal stage. Kasunod kani kan mga appear kan mga simptomas arog na sana kan paglagas kan buhok o nanipis na ang buhok kan nagmimenopause na kababaihan. Ta nag-aalang pati da kayan ang puwerta. Asin kabawasan nin fertility kan sarong babae. Kaya mga mister, dahil nagad pwede, pag menopause na sa itong mga mister. Pero magkonsulta sa mga doktor, baka pwede pa man. Na pwede magdulot ng komplikasyon, asin pang haluin na problema sa indang salud. Kaya dapat sa nasubot na magkaigwaman ng sapat na medical na atensyon. Ang mga kababaiyang nakaka-experiensya na po kan bagay na ini. Kasumpay po kayo ni ang BRHMC Menopausal Clinic. Yan po na bukas sa publiko. Ito yung aldaw na Webes. Nangarig pong makipag-ulay-ulay ka mo sa mga doktor naman. Kung ano ang mga problemang sa endo pong namamatay. Lalo na kan sa endo mga mister, iba na nindo balago. Para madangog kung ano ang dapat nagribuhon kan mag-arago, lalo na kan mga kababaihan na nasa stage na po nin menopause or menopausal. Dahil man talaga nawawara yan or dahil naiiwasan po yan, May mga early menopausal, tako na-operan po ang mga misis. Igwang early stage na tinatanggalan na po ng ovary. Natatanggalan na ng bahay bata. Kaya paano pa man siya magbado. So, ibig sabihin, dahil na sa marigla, early menopause na po siya. Pero bako sa edad, kundi sa mga minsan nagkakaigwa po ng cyst or bukol sa ovary, kaya pigtatanggal na sana po ang ng ovaries. Ano lubot sabihin kan? Early menopausal. Kung maghanap ng trabaho, mag-apply na kamo dyan sa Kapitolyo. Tama pa, gibo ba ganing 20 iskalo na gayong high-rise condominium sa Naga City. So katuwang dyan ang probinsya po ng Camarines Sur, ang Kapitolyo. Kaya po aning more than 10,000 ang mga empleyado o mga obreros. Mismong si Governor Luigi Villafuerte Baga ngangapudan sa gustong magtrabaho.
At least mag-apply ng amay pa para mailista na. Okay. And makaka-avail and makakwalify. Maestar ka mo sa disinting harong. Pabahay kan sa tuyang Pangulo para sa mga Pilipino. Kita po sa Kamsur si President Bongbong Marcos Jr. Ining congressman na ining si Gabi Bordado, baga garuday ko na iling dumaan, miski si Congressman Puentevilla. O kaya, kung dahil sinda namumuliti, kaya man sinda dumaan, di baka sindang mga kaipuan man sa distrito ninda, naiing-ing na, ano? Masakit kaya pag garusula. Kaya dapat ang eleksyon, ang politika, to yung eleksyon sana. Dahil napagparalo-aloan pa ng kung si Sena katukaw, suporta rin na nindo. Tangarig at least magkaigwaman ka mo ng project. Oh. Madagdagan man ng project ang sa indo pong mga distrito. Although, sa ako pag-guide kan distrito ni Gabi Anaga, pero dahil lamang siya nagpasilag. Kaya mas nagpasalamat po sa pag-asikaso kay President Bongbong Marcos. Nagpasalamat siya sa mga Villaferte, kay Governor Luigi Villaferte, Congressman Elry Villaferte, and Congressman Mixta, yung rayaon po duman, as in mga kaalyado kaning mga mayor, mga barangay officials, vice mayor, and mga councilors. Yaon ang sendang suporta, pisikal. Oh. Iniman pong si Senador Robin Padilla, nagbanta man baga na matuwad siya, mahali siya sa PDP laban. Kung dahil susuportaran kang partido, ninda ang tsatsa, grabe baga gamang kumahog ka ini yung Senador Robin Padilla man ini, dahil sa amyendar kan sa tuyang konstitusyon. Na chairman siya kan Senate Committee on Constitutional Amendments and the Revision of Codes. Nasaro sa mga plataforma kan PDP laban ang charter change. Asin inaasahan niyang itutulod kan sa iyang partido an arinman na bagay sa pamaagi po kanina po the Constitutional Convention or Constituent Assembly. Nagpipili kaya, duman sa makatipid lang ko na kita. Dahil nakita katong, dahil kita makatipid. Pero ang gusto niya, Congress and Senate, magsararo na para pag-urulayan ng bagay na ini. Si Padilla po nakatukaw bilang Executive Vice President kan PDP laban. Mientras na si dating President Rodrigo Duterte ang nakatukaw mo bilang Chairman Emeritus. Ang nasabi ng PDP Laban Faction ang magsasagibo po ng General Membership Meeting tangarig diskutiron pag-urulayan ang charter change. Ang dapit sa bagay na ini. Mantang sinabi po ni Party Secretary General Milvin Batibag na igwasindang 32 na incumbent congressmen, 4 na senador, 26 na gobernador, asin ribo-ribong iba pang mga local officials bilang miyembro. O kung talagang kinakaipuan na po, na-amyendaran ang sa itong konstitusyon kan Pilipinas, sa mga probisyon, sa politika, sa negosyo, asin kung ano-ano pa, sa mga foreign investors ta, kung paano. Ang sa enda pong kamugtakan sa pagnegosyo sa Pilipinas, sa pag-purchase ng mga properties ta, pagbugtak ng negosyo, kung tutugutan ulay. Siguro, kung mag-amyendar kang charter change o kang constitution ta, dapat itong final na talaga na dahil na para amyendar. Siguro, ibali na dyan itong sa anti-dynasty
na mapabor daw dyan ang mga senador, congressman o dahil nasa lambang termino mo, pag ika na-elect na sa termino mo o na-elect ka na sa position mo, dahil ka na otro pa makabalik dahil tapos ka na dyan. Sa iba naman. O dahil na pwedeng ipasa-pasa pa sa mga angkan ang mga posisyon na sa indong pinagpurugulan. Kundi sa iling ko inot na masagasaan dyan, mga senador, mga congressman. Kaya ining mapadapit sa dynasty iniyo, dynastiya, medyo malabo ini. Maray pa sa term limits. Dagdagan na ng 3 years na kada termino ninlambang ilidong opisyal kang gobyerno sa lokal, dapat dagdagan na gibo na siguro mga 6 o 5. Tapos ang kada term, 2 na sana, bako ng 3. Makakatipid na po ang government sa gasto sa eleksyon. Anong man daw ni yung baritang ining may nagkarulunod daanong? 26 na ang babae nagkarulunod. Sa may party man kan, Laguna Guide to, pambira. Oy, mag-ingat ka mo kung kamo nag-ireskarsyon, nagdadayo sa mga kadagatan. Dapat, magtagalikay-likay. 26 na gayod ang babae, nalunod gadan sa Lagunoy, Camarines Sur. Palutang-lutang kan madukaya ng 26 anyos na babae. Yan. Sa irigasyon kan Lagunoy, Camarines Sur, kasudba. Irakman, kan biktima. Bueno mga tugang, ako mapaaram na sa programa. Sa ngaran po kan sa kuyang mga partner sa Lado Technical, si Joanner de Villa, sa transmitter, si Engineer Abby Lindon Turalio, Chief Technician me, si Tony Saison, ang sa tuyang Information Officer, digdi si Dundon, sa opisina si Ma'am Kayla, sa newsroom, si Sir JB, John Verdiflor, at the same time news writer, content and newscaster pag 12 to 1 o'clock noon, digdi po sa RPN DCKI. Sa luwas, nakaibanan ko si News Director Philip Barasina alias DJ Pogi. Ini po si Joey Lim. Salamat kayo sa pag-antabay sa mga Facebook Live viewers me and sa mga nag-monitor sa mga transistor radio. Standby po kita sa mga sunod na mga programa.